Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар. Тарихи Башҡортостан ерҙәре ырыу исемдәре менән олоҫтарға бүленгән. Шулар араһында иң күп һанлы, көслө һәм күп ерҙәр биләгән Ҡыртанып түбәһе айырым олоҫ һымаҡ йөрөтөлә. Рус дәүләтенә ҡушылған саҡта Ҡыртанып халҡы 88 һыуһар тиреһе менән яһаҡ түләргә ризалаша. Танып ырыуы башҡорттары Рәсәй губернияларынан һәм Ҡаҙан яғынан күскенселәр килә башлағас, үҙ ерҙәренә аҫабалыҡ грамоталары ала. Ҡыртанып һәм Өфө танып ҡәбиләләре үҙ ерҙәрен барлай һәм сиктәрен билдәләй. Балтас районы Штәнде ауылы барлыҡҡа килеү тарихы Ҡыртаныптарҙың таралып ултырыу дәүеренә тура килә. Балтас районының башҡорт ауылдары. Он 13-14 быуаттарда Танып ырыуы халҡы, төньяҡ башҡорттары, күсмә тормоштан ултыраҡ булып, ауылдар ҡора башлай. Малдарын Танып, Ҡама, Ыҡ, Меңзәлә, Зәй йылғалары буйлап әйҙәп йөрөгән Танып ырыуы үҙҙәренең төп йорто булған Танып буйында төпләнә. Һыу Танып, Ҡыр Танып, Өфө Танып тигән ҡәбиләләренең үҙ биләмәләре була. Монгол татар яуынан төньяҡҡа башҡорттар араһына ҡасҡан ҡыпсаҡтарҙың Ҡайпан, Ҡаҙансы ҡәүемдәре лә Танып ырыуына ҡушыла. Таныптар фин-уғыр ҡәбиләләре менән ҡатнаша. Ирәкте, Тамъян, Табын ырыуы менән аралаша. Шуғалыр ҙа Танып һәм Табын ырыуы тамғалары күбеһе бер төрлө. Һуңғараҡ Танып йылғаһы буйына Таҙлар ырыуы ла килеп урынлаша. Һәр килгән ҡәүем был яҡтағы иң боронғо Иҫкәүел халҡының, аҫаба ер хужаларының ризалығын ала. Илекәй Иске ауыл, элек Иске ауыл дейләре, Илекәй демейләре, Ибик ауылда килеп ултырғандар олар. Сөнки Ор йылғасы оғанда, Ор йылғасы Танып ҡаҡыя, онда Илекәйҙә әллә 5-6 тегермән булған байлар килеп ултырғандар. Олар эшкәрткәннәр дә, ул ашлыҡларны эшкәртеп, шунда сал белән нигә сыҡҡандар инде Таныпҡа. Таныптан шулай сыу юлы белән сит елгә ҡәҙәр киткәннәр бит инде. Шуның өсөн шул урында байлар бик күп булған. Анан шул ауылларға таралғандар инде күбесе. Ҡыртанып башҡорттарының төп ауылы булған Иҫкәүел, Илекәйҙән бүленеп сыҡҡан ғаиләләр Штәнде ауылына ла нигеҙ һала. Штәнде йылғаһы буйына килеп төпләнгәнсе, ауыл бер нисә мәртәбә урын алмаштыра. Атамалары ла үҙгәреп тора. Безнең Штәнде ауыл Советы биләмәсенә зур ауыллардан Штәнде, Мата, Әртәгеш ауыллары керә. Бөтөн ауылларда төптән башҡорт ауыллары, башҡорт нәселе. Иске ауылдан 1800 йылларда килеп ултырғандар. Анда килгән ваҡытта уҡ килгәс инде анда тегермәндә ҡорғандар, шул суға мәсетендә салғандар. Бик әйбәт йәшәй башлағандар. 40-лап хужалыҡ барлыҡҡа килгән. 40-лап шунда йәшәгән ваҡытта муллалары да булған. Иң беренсе мулла Ғабдел-Насир мулла килгән Илекәйҙән. Элек Иске ауыл дейләре, Илекәй инде. 1795 йылғы документларда Штәнде ауылының исеме кірмәгән. Бары тик 1816 йылдан уже переписта күренә инде. Әйтелә инде Штәнде ауылы 1803 йылларда мында утырмаған инде. Тушҡыр ауылы янында су буйына утырған булған. 40 йыллап шунда йәшәгәс, Тушҡыр ауыл халҡына жер җитмәгәс инде, безнең ауыл халҡын дәлшерәк ебәргәннәр инде, ҡуғаннар былай ғына әйткәндә. Шунан менә шул төбәккә килеп урнашҡан инде Штәнде ауылы. Беренче ҡазаҡны ҡаҡҡаннар инде Хәсән бабай,
Belkeney и Nurtay babaylar. Mine 3 nesil iştende olunda zor nesiller indi. Şu babaylardan bizden gitken indi tormak. Болтас районының Штенде олына Қыртанып ыруы башқұрттары негіз алған. 1671 елда хәзерге Балтас районы ерләре Танып, Тазлар, Уңлар олыстарына карай. Башкорт ерләрен хату, тартып алу башлангас, Кыртанып, Хәутанып, Өфе танып халкы үз асаба ерләренә яңа авылдар булып урынлаша. Бұл яктарда адак барлыкка килгән бөтә авылдар да Танып, Тазлар, Уңлар олысының асаба башкортларының yerində утырган. Иске авыл Илекейдә яшәгән Кыртанып ырыуы халкы үҙелә Балтас, Тушкыр, Мишәр, Түбән Сикият, Штәнде, Маты авылдарына нигез сала. Авыл Итеваш дип аталган башта, Итеваш. Шуны аңлатып китәйем. Тушкыр авылы 2 километр гына якын булгач, ул авыл бик алдан утырган Тушкыр. Шуңа күрә алар ondan kısırıklaganlar. Şundan soň mында urun kirek bitindi zemlemir diye egende yer meseleleri boyunca Ufadan kelgenlerinde, gubernadan kelgenlerinde yer көрсәтергә. Мына шушы сез келгәндә күргәнсез тирән 2 километр анысын эштәнде шокыры дип йөртәләр. Шул шокырның буягында bu tirelerde kora urman bulgan, Qaragay diye bizinde yuvan naratlar, Qaragay diye batala sağızlangan. Hem başka urmanlar, kara urmanlar bulgan, Katnaş urman, Kübrege sul ılıslı ağaçlar bulgan mında. Zemlemirler, kartlarını jeyip, bir yakka alıp çıkıp, көрсәткәнендә тегеннән хәл итеп алып килгәннәр шуннан берергә аларга җирне дип вот это ваш дигәннәр ваш участок дигән сүз бит инде вот это ваш дигәннәр шуннан тегеләр рус телен бик яхшы белмәгәч итеваш икән итеваш дип киткән менә итеваш дип яздырдым менә итеваш авылы İski Tevaş avılı deyip kuşkanlar bizim avılga. Штәнде авылы тарихы Балтас ягының бай, кызыклы язмышына бәйле. Күп тарихи вакыйгаларга шаһит төбәк халкы. Күп борылыштар үҙәгендә булган, вакыйгалар уртаһында кайнаган. Рәсәйдә тетрәткән Батырша явы, Салават восстаниеһы, зур шәхестәрнең эшмәкәрлеге районның рухи һәм матди үсешенә тәэсир яһаган. Штәнде авылы аксакалдары Иске авыл Илекейдә башланган ырыу шәҗәрәһен белә. Ул тамырдар 1600 елларга барып тоташа. Biz Hasan nesili diye birtle hem Belkeney nesili mında 2 nesil bulgan. Etekeyim söylüğü boyunca onlardan oldağılarında söylegeni hatırımda kalgan minin Komaş, Kodraş, Baltaş, şundan sonra Berif, Şerif'ten sonra Hasan kelgen mında indi Hasan nesili. Hasan nesilinden sonra Hasan'dan sonra kita hazır bizim Hasan'ın oğulları Hasbıran. Hasbıran'dan sonra Şuay Sultan'ın etesi malaları Garifullah oğlu mene katılka katikeyim. Ondan menin oğullarım pravunuklar, onuklar var hazır. On neyden de ortap giteler olar. Танып ырыуы борынгы төп башкорт ырыуларының береһе. Уларның һөйләш теле хәзерге әдәби башкорт теленең төньяк көнбайыш диалектына карай. Борынгы башкорт теленең үрнәкләрен бүген дә хаклай. Башкорт теленә хас ялгаудар менән әйтелгән Суртанлы күл, Суртанды күл, Эштәнле елгаһы атамалары авыл исеме булып киткән. Biz Başkırt'ta söyleşebiliriz. Baram, kaytam, barmayım, barmayım, kelmeyim diye söyleşmeyiz. Başkırt'ta barmayım, kaytmayım. Şolay Başkırt köşüp gelgen kişi bizden nesil, Hasan nesili deyip yürütüler. Bugünkü günde Штәнде авылында 240 yurt hesaplanı. Şularda barısı 650
халық кіші яшайын. Соңғы елларда бигерәк тә авылның төсі үзгәрде, матурланды. Диябыз инде менә авылга хатлы безнең асфальт юллар, газ килеп керде, табигый газ. Мәчет элекке урында, электе безнең авылда мәчет булган. Менә шу урынга үзебезнең эшкуар Уфа шәһәрендә яшәүче Сулейманов Айрат рәис улы тырышлыгы белән мәчет эшләнеп килә инде. Но эше күп калмады, эшке эшләр эшләп мәчетне ачарга дигән ниятдә яшәйбез. Балтас районының Штенде авылында Кыртанып ыруы башкортлары яшәй. Ике буат элек якты өметтәр менән яңа авылга нигез салган Итәвәш Штенде авылы халкы борынгынан калган малсылык, урмансылык эшен дәвам итеп, табигатьте хаклап, ямьләп яшәү максаты менән дөнья көтә. Балтас районының башкорт авылдары. Он 8-нче буат адагында бигерәк тә Салават явы бастырылгас, төньяк көнбайыш Башкортстанга бик күп күскенселәр ябырыла. Башкорт җирләрен бик осһыз хакка хатыу, бүләккә бирү, тартып алу чиновниктар һәм түрәләр карамагында була. Башкортлар күсмә тормыштан ултырак тормышка бөтенләй күсә. 19-нчы буаттың 1-нче яртыһында Кыртанып улысы 10-нчы Башкорт кантонына инә. Башкорттар менән яки үз авылдарында яшәгән мишәрдәр 4-нче мишәр кантонына карай. Типтәрдәр төрле типтәр командаларын тәшкил итә. Бүгенге Балтас районы авылдары 10-нчы кантондың 19-нчы йорты дип йөртелә. Авылдар тарихы буенча тапшыруларда халыктың тормышы, теле, гореф-гадәтләре хакында ла һөйләп үтербез. Ә хәзергә һау булыгыз, киләһе очрашканга тиклем.